Peb tuaj noj tshoob pem Noom Hej no, tuaj txog no tshaib puas, nws kho qhov no los txaus ntshai kawg na. Txog qhov no txaus ntshai dhau lawm. Txaus ntshai tiag li, tuaj txog teb chaws nrog kev me me thiab. Plam plaws hauv qab kev ces puag hauv kwj ha xwb lawm. Tsis tau luag nti li. Tau luag nti. Los nyuaj tiag lawm, ib lub tsheb Ford thiab ib lub tsheb Fortuner los ntej. Ti tiag, tshuav tshiav xwb lawm. Lub log ces ob txoj kab ces los no. Tseem los tim sab ib sab ib tug ntiv tes na. Dej tas, nrad, nyob nrad.